bukhaani kobor bukhaani kobor bukhaani kobor bukhaani nini bukha angle manai kobor ang chamani nini hamzagma angle manai chamaya nang maya mani ano to baksa sini kena tei sini ya bong kena baksa ani problem no sai mana tei baksa sai me ya pana ngai mana ani thai ani kami ke Russia bari gonda sora dolai tripura ani district dolai enke ani mung ke Korendra Tripura ang Tripura wo ni phainai already Nepal naijaka tei ani logeroi to nai je bai ang buni no bini kuguno je doktor samani kok khnai manai tei sai manai bai na sanai ang tama kha bopor khana operation de bai na sanai ang joton pulan joton hambai sini Tripura hastewa tongnai joto sini Tripura do phani lokorok nang ani hamjak ma tai ang sibaya pharo ang norok ni khani wo kaisa koimung norok nugi ma khana sini takku khoroksa bini mokor nugiani bo Mia anro phai sok paikya West Bengal lo Bagdograwo sung tini bono tlangine Nepal thangka Nepal michi IS hospital thangine bono treatment khairika tai bono joto test khairika khaimani yagulo doctor sawo bono operation khainya nangnai operation khaikya hingke bini mokol nuknai ni sawo aboni baganyo ang jot tono na koijawo bono kisa subaja badi bo belai no khatungjak bo norong ni suba suni bising toi nungna ni bo khatungoi tongo aboni bagai ang nong jo to na hanya hai koyo tai bini tabo finance kisa problem ngi tongkha ga sangkhna thangai khana morning sar sattao oroni phaidi ara sokpai ni sawa hospital thangai sing bono aro admit khaye tai khanani bono operation khaine ni doctor sawo aboni bagai tabo sangrang su gyangi tongmani bagai sing kisa norong ni thani wo koi jaw subana bagai hingke ang to nogoni je tongmani tok masa pun masa tongmani nang phalai nai je sumani be phaijaka ang kisa sugya ni ngai nai ani ti prasa bakha gran te maya gran nang kisa koimung ana san ang non kisa je chukmani khoksa phana khonai phana no kisa na hai phaje di no discretion no jang nungai photo nungai no ani hospital ni hingke te ani account number nai ani loge wo je phainai bini bumung kha joyon de Tripura ani account to ang ATM rokri ri mangala hani bagi bini account Google Pay tongo ATM tongo no chuba kan kang oro loge no ang tikhai nai mana asungna ani lukumo lugno asungna ani koimung hambai